Mga unta mo po kayo, oh. Itsun mo po itsun, oh. Grabe mo po Isda mo po balita po isda. Pinalita mo po Mbak mo po Mbak. Mbak mo po may aircon eh. Mbak. Dami mbak mo po Itsun. Nagpipan lang po yun, kuha mo po yun, nagpipan. Saltong. Nanihan mo po yun, nakakalipot na po yun. Nakuha.